bwriadu? Be ydych chi'n bwriadu wneud nos fory? Ydy'r heddlu'n bwriadu helpu? Dydy hi ddim yn bwriadu priodi. Dwi'n bwriadu mynd ymhell. Da ni'n bwriadu prynu car arall. Da ni'n bwriadu prynu car arall. Ydy Shadrach yn bwriadu ateb? Ydy Shadrach yn bwriadu ateb? Dydy'r Prif Weinidog ddim yn bwriadu helpu. Dydy'r Prif Weinidog ddim yn bwriadu helpu. Be oedden nhw'n bwriadu wneud? Be oedden nhw'n bwriadu wneud? Lle oeddech chi'n bwriadu aros? Lle oeddech chi'n bwriadu aros?